En la oscuridad, un pony tosió. ¿Quién fue? Reinó el silencio. ¿Quién? Una tenue luz violeta apareció. El cuerno de Twilight Sparkles apenas iluminaba la habitación estrecha y sin ventanas. Las sombras se agruparon en las esquinas, acechando más allá del alcance del hechizo del unicornio. Rainbow Dash vio como Twilight miraba a cada una de sus amigas por turno. Ninguna habló. Las siluetas bailaron a lo largo de las paredes mientras la unicornio movía la cabeza, haciendo que la luz se moviera y se moviera. Pinkie se acurrucó cerca de la puerta enrejada, con los ojos muy abiertos y sin comprender mientras miraba a una distancia incierta. La panadera se movió levemente, apretando con fuerza una bolsa de harina contra su pecho. En la única cama de la habitación, Rarity yacía junto a Applejack, su cabeza enterrada en el hombro de la granjera. La modista temblaba mientras sollozaba en silencio. Dash no sabía si la angustia del unicornio se debía a su situación o a su higiene. La habitación apestaba a cuerpos sin lavar, y la melena de Rarity, como la de todos los demás, estaba enredada y colgaba una pesada suciedad en ella. Applejack, por su parte, se limitó a mirar estoicamente a Twilight cuando la bibliotecaria la miró. Y luego esos ojos estaban en Dash y en Fluttershy. Las dos estaban encerradas en un abrazo. Era el único consuelo que tenían en la habitación. La pony del clima encontró su voz cuando la otra Pegaso comenzó a temblar. ¿Qué importa? Twilight frunció el ceño. Ponte seria, Dash. Es mejor para 5 de nosotras superar esto a que ninguna lo logre. Toser es la única advertencia que recibimos. El susurro de Fluttershy se escuchó bastante claro en el espacio cerrado. ¿No podríamos esperar y ver? Podría ser solo polvo, un resfriado. Por favor. Realmente desearía que pudiéramos arriesgarnos, Fluttershy. Dijo Twilight. El filo de su voz se suavizó levemente. Pero no hay vuelta atrás. Una vez que llega a la etapa final. ¿Viste lo que sucedió afuera? ¿Realmente quieres eso aquí? Applejack suspiró y luego habló. Twilight tiene razón. No es contagioso hasta la etapa final. Tenemos que tomar una decisión. ¿Una muerte o 6? Rainbow apretó los dientes. ¿No hay nada que puedas hacer? ¿No puede tu magia curarlo? ¿Detenerlo? ¿Reducirlo? Lo que sea. La unicornio negó con la cabeza. No. Incluso la princesa no puede curarlo. Ella solo puede contener brotes que ocurren. Cada portador tiene que morir. Esa es la única forma de que el resto de nosotras se pueda salvar. La única forma en que el resto de Equestria puede estar a salvo. Ya sabes eso, Dash. El tiempo es importante aquí. ¿Por qué te demoras? La boca del pony del clima se movió, pero no salió ninguna palabra. La voz de Fluttershy, repentinamente confiada, llenó el vacío. Yo tosí. Fui yo. Rainbow Dash miró boquiabierta a la otra Pegaso, con los ojos muy abiertos por la conmoción y el horror. La yegua de Kirin rosada se volvió a mirarla y le habló. Está bien. Todo está bien. No podría vivir conmigo misma si alguno de ustedes muriera y podría haberlo evitado. Es mejor así. Dash negó con la cabeza lentamente y susurró un simple. La voz de Applejack era sombría. Su mente está decidida. Es una decisión difícil, pero Fluttershy tiene la fuerza de un buey por dentro. ¿Cómo podemos? ¿Cómo ella? El Pegaso se apagó. Twilight Sparkles miró y se dejó caer al suelo. No tenemos armas y no estoy entrenada en magia de combate. Incluso si lo estuviera, no puedo ser yo. Tienes que ser tú, Dash. El unicornio miró hacia otro lado.
Te conozco lo suficiente como para darme cuenta que nunca te harías a un lado dejando que una de nosotras pusiera un casco sobre ella. Tal vez intelectualmente sabrías que es necesario, pero tus emociones te sobreponen. Pregúntate a ti misma, si tiene que ser alguna de nosotras, ¿de verdad querrías que otra pony aparte de ti hiciera... Rainbow Dash se puso de pie. Tiene razón. La voz de la yegua era hueca. Se alejó un paso del otro Pegaso. Applejack habló. Fluttershy, siéntate y apoya la cabeza contra la pared. Esto será rápido. Lo siento mucho, Rainbow. Ojalá pudiera ser de otra manera. El Pegaso de crin arcoiris miró por encima del hombro para encontrarse con los ojos de la yegua que amaba. Fluttershy había seguido la indicación del pony terrestre. Se miraron una a la otra en silencio por unos momentos. Finalmente, Dash encontró palabras, por insuficientes que fueran. Lo siento. Te amo. Lo siento mucho. Yo también te amo. Y te perdono. Está bien, es mejor de esta forma. Solo asegúrate de que alguien cuide a los animales cuando todo eso termine, cuando todo haya vuelto a la normalidad. Lo prometo. Ella apuntó con cuidado. Un golpe sería rápido. Era lo menos que merecía Fluttershy cuando estaba segura de que iba a conectar con visión y sin visión. Ella habló. Apaga la luz, Twilight. Ningún pony debería ver esto. El brillo del cuerno desapareció. Años de correr y patear nubes habían perfeccionado los músculos de Dash. Se incorporó sobre sus patas delanteras, reunió todas sus fuerzas y pateó. Ella conectó. Un golpe sordo fue acompañado por la sensación de gotas cálidas salpicando su flanco. Fue seguido por unos agudos gemidos del pony agonizante detrás de ella. Rainbow Dash reaccionó al continuo sufrimiento de Fluttershy y sin pensarlo, se irguió de nuevo y pateó repetidamente, agregando más fuerza con rápidos aleteos de sus alas. En su cuarta patada, el llanto de la otra yegua se detuvo con un crujido repugnante. Los cascos de la yegua cayeron al suelo. Se quedó temblando, con los ojos muy abiertos y el corazón latiendo casi por fuera de su pecho. Sus mechones estaban empapados de sangre pegajosa. Podía sentir cómo comenzaban a coagularse. Se preguntó para sí misma si el desastre se quedaría, si su crin llevaría siempre el residuo de su acción. Empezó a llorar en silencio para sí misma. Reinaba el silencio. En la oscuridad, un pony tosió.